Soloko wahamba, angiphili kahle nawe. Phola nhliziyo, umdali, umdali uzoleqaba icebo. Phola nhliziyo, umdali, umdali uzoleqaba icebo. Ngibonane mhla inkosi ivumayo. Ngcwele, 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 Yehova uyingcwele, ngcwele, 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 ngcwele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonga Baba, sibonga ukwazi ukuthi siphila singabakho noma sifa singabakho. Nangu umntwana wakho Nkosi, umzimba wakhe siwubeka kule ndawo, sesithi simbeka ezandleni zakho. Siyamelana ney'nhloso ezithize ezingaba khona emva kwalokhu, kepha sithi sayibusisa le ndawo Nkosi, egameni kaJesu Kristu, amen. Amen. Suku lunye sobonana mehlo, suku lunye sobonana ngamehlo. Suku lunye sobonana ngamehlo. Abahleliyo nabafileyo, ndiyakholwa kuMoya Oyingcwele nayirhamente engcwele kulo lonke ilizwe, nabubudlelane babangcwele, nakukuxolelwa kwezono, nakukuvuka komzimba ekufeni, nabubomi obungunaphakade. Amen. Umntu ozelwe ngumfazi, imihla yobomi bakhe mifutshane, uyakholisa yena lusizi, uyavela ke andula ukunqanyulwa njengembali, uyabaleka ngokungathi sisithunzi, angaze ahlale entlalweni nye. Phakathi kokudliwa kobomi sikwasekufeni, sesiya kufuna usizo kubani na? Kuphela sifune kuwe Nkosi, oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi Thixo, obungcwele buphezu kwembaliso, Nkosi enamandla onke, Msindisi onetarhu elikhulu, zungasilahleli ezintlungwini zokufa okungunaphakade. Njengoba kukholekile kuThixo onamandla onke ukuba ukubiza umke apha umphefumlo womzalwane wethu uKwandiwe othandekileyo, siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni, ungumhlaba emhlabeni, uluthuthu eluthuthwini, uluthuli eluthulwini. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba abo bafele kuKristu bobuya bavuke baye ebomini obungunaphakade ngayo iNkosi yethu noMsindisi. Ndeva ilizwi livela ezulwini lisithi kumbhala ukuthi banethamsanqa abafileyo, abafeleyo eNkosini kwakaloku nje. Ewe, utsho uMoya, ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Selokhu wahamba angiphili kahle nami. Phola nhliziyo, umdali, umdali uzoleqaba icebo. Phola nhliziyo, umdali, umdali uzoleqaba icebo. Ngibonane mhla inkosi ivumayo, iyophinda ibonane mhla inkosi ivumayo. Mazwi akho okugcina asaswela, wena uzange wangicabangela ngenkathi. Sesizodlulela phambili ke ngoku ekutyhilweni kwelitye. Sizocela uba sifunde incwadi kaSamuel wesibini, isahluko ngu-18, ivesi ngu-18, osinikeza nje i-understanding uba eli litye limele ntoni na. Emva koko socela ke abatyunjwe ifemily, abantwana ababini abazoba lapha entloko noyi-one ozoba phaa ezantsi ozosifundela. Emva koko sicela abefundisi bolula izandla balisikelele emva kuba silityhilile. Ke kaloku uAbhisalom ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye elisentilini yookumkani, ngokuba ebesithi, "Andinanyana wokulikhumbuza igama lam." Walibiza ngegama lakhe elo litye, labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sika-Abhisalom unanamhla. Amen. Amen. Socela ke family yasekhaya, njengoba ilizwi likaThixo lisitsho, eli lilitye lesikhumbuzo ngempilo kaKwandiwe Bande, ilitye lokuba nezizukulwana ngezizukulwane ezizayo zazi uba ulele apha uZizi. Sifuna ukutsho ke uba ngokwenkolo kaKwandiwe noThixo bemkhonza, ayiyondawo yokuthandazela. Haleluya! UThixo simthandazayo mnye, unguThixo ophilayo. So lisikhumbuzo loba abantwana bazi uba amathambo omzali wabo nesizukulwana sazi uba amathambo katatomkhulu alapha. Haleluya! Kodwa uThixo esimkhonzayo mnye, uThixo ophilayo. Amen. Egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele. Socela usifundele ke. In loving memory of Kwandiwe Solomzi Mbande, born 20th October 1967, died 1st of March 2026. Man of God, father, husband, brother and friend. 2 Timothy chapter 4 verse 7, it man of God, you have fought the good fight, you have finished the race, you have kept the faith. R.I.P. Dlamini Zizi, Jama Kashaki, Makati. Amen, amen. We are so grateful, oh God, ngobomi bakhe bonke basemhlabeni. Simshiya kule ndawo, Thixo wethu, kuba singabantu, kodwa sazi ntonye uba ipresence yakho with us. Sanctify, Nkosi yam, lo msebenzi, Thixo wethu, apho kubekwe khona amathambo akhe. Bangcwalise, Thixo wethu, ngegama lenkosi uKrestu. Sifefe igazi likaKrestu kule ndawo. Uba, Nkosi yami, amalungu akhe angasetyenziselwa nayiphi into embi. Simbeka, Nkosi yami, kule ndawo. Sisithi, Nkosi yami, kule ndawo ye-identification yokuba ukule ndawo. Sithi, Nkosi yami, ingelosi ezalusa impilo yabakholwayo ziyaluse, zazi uba ikhona kule ndawo. Siyabulela uba uthandeka kuthembeka phezu kwakhe. Siyabulela, Nkosi yami, umgcini umlondoloze. Sibulela, Nkosi yami, ithuba lonke besinayo. Sanctify this place once more, egameni Nkosi uKristu, amen. Amen, amen. Bawethu onamandla onke, Dali wezulu nomhlaba, Thixo wethu osezulwini, Thixo khona ezindaweni zonke. Ngalo mzuzu ke Thixo, xa siqukumbela lo msebenzi kaBhuti Kwandiwe, sithandaza kuwe ke Thixo wethu ukuthi usikelele, uthamsanqelise. Uthi Thixo, nale ndawo ibe yintuthuzelo Thixo xa bebona umsebenzi womzali wabo abantwana Thixo wethu, egameni likaYesu Kristu. Wenze ke Thixo wethu, egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, ukuthi babe namandla amatsha. Sithandaza ngabantwana, ubanikeza ubulumko obutsha, ubanikeza uxolo Thixo wethu nokuthuthuzeleka kule meko, egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Sithandaza ke Thixo nangamadoda kaThixo wasebenzisileyo kule ndawo, khusele Thixo, uthamsanqelise konke. Sikucela egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Lwaba ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaYehova nobudlelwane bukaMoya Ingcwele kungaba kuthi ngoku nangunaphakade. Amen. Iyo.